Chapter 3 Kephalaion Triton Tuto de ginosce hoti en es chatais e en steson tai cairoi chalepoi eson tai garoi anthropoi filautoi filargyroi alazones hyperefanoi blasfemoi goneusin apeitheis a charistoi anosioi astorgoi aspondoi diaboloi akrateis anemeroi a prodotai propeteis tetyphomenoi philedonoi mallon e philotheoi echontes morphosin eusebeias ten de dynaminautes ernemenoi kai tutus apotrepu ek tuton garei sinoi eistas oikias kai aich maloteontes gynaikaria sesoreumena hamartiais agomena epithymiais poicilais. Pantote manthanonta, manzanonta, cae me depote eis epignusin ale feias, el fein dynamena. Hon tropon de iannes cae iambres, antestes an morse, hutos cae utoi, ancistantae te ale feia. Anthropoi cateftharmenoi ton nun, adocimoi peritempistin, αλλού προκόψουσιν επιπλέον, χεγαράνοι αυτον εκ δελος εστάι πασίν, ως εκείνον εγένετο. Σύντε παρεκολούθε κασμού τε διδασκαλία, τε αγωγέ, τε προθέσει, τε πίστει, τε μακροθυμία, τε αγάπη, τε υπομονέ, τοις διογμόις, τοις παθέμασιν, χοί αμόι εγένετο εν αντιοχέια, εν εικονίο, en lystrois hoius diogmus hypenenka kai ek panton me rysata kydios kai pantes de oithelontes eusebos zen en christo iesou diochthesontai poneroi de anthropoi kai goetes prokopsus in epito cheiron planontes kai planomenoi sy de mene enois emathes kai epistothes eidos paratinos emathes καί ότι από τα γερά γράμματα οίδας, τα δυνάμενα σε σοφίσαι εισωτερίαν διαπίστεως της εν Χριστώ Ιησού. Πάσα γραφέ θεόπνευστος, καί οφέλιμος προς διδασκαλίαν, προς έλεγχον, προς επανόρθωσιν, προς παϊδέιαν την ενδικαιοσύνη. Χινά άρτιος ε, ο του Θεού άνθρωπος, προς πάν έργον αγαθόν εξερτισμένος.